ngilip ahavar aparte krumalong pherame aberta keklang Havar kehat karbi jutanga songpen havar karbi risunim so ronga jia pharman tirika mamai kesengpon Langhin Sports Association Auditorium Hall along BJP songa tumpen mazoni namai kepedopon Buka songa raton cricket tom ahem tunatum APHL sia songa long kachepa ogdun Birta Kemi Lo Charlie abang phwa bang phia tumapan Dipu Commerce College Amlapatia long kep ang dengki untang atumapan Higher Secondary First Year Arts Lapen Commerce Stream Apartment Admission Pipomlo Lapen Piponbom Krehini ang deng mate Higher Secondary ang dengki untang atumapan BA Lapen BCom First Semester KK Hondigo State Open University Keparlo Sitame Admission Piponbomlo Dolang aduntu MA Political Science First Semester KK Hondigo State Open University ke Parlo Lapen Secondary Mate Kep Angdeng ke Parlo National Institute of Open Schooling Sitame Admission Pipon Bomlo Angton Ben Kachini Ponji Aphan Lam Rihing Ben Birta and Ponmi Laki Jongpon Phone number along Phone number laki 8638 576919 Ruitule Thodlo 8638 576919 Aduntu 8638-6754-64 Ruitulo 8638-6754-60 Aduntu 8638-9787-24 Ruitulo 8638-9787-24 Kardom pinia birta thanbang pinili merina hansepi non arjuitha birta angton pen Lakhain ko raponi libe Messi constituency ki parlo koilamati pen ke hello kilometer krener kep sosi arong along bahinya sumaratum o kachuri dama ot pang thek thek thela pen ot lang no atum apran armut det lapen inuda pan ribom lang monit hijan kaching hon kangjin su kawe pina sonsi nang mandet pai pai chikloni phain korener kep arni jrpp lang roya long o kachutor dam arni kangsa mahem anta chirang medet ajoini tongsi kot pen apia po ronga soratum chingrum si kiribom hot inuda pan ke long lobon te inuda pan ke long lelang Chitanga bangamen kalitang subita hanse PR ta ningkan crazy apoamen dorsing hanse lapen apayamen manai terangpi kiribom lang so asar buramen lake soningti lasonsi ke chitanga pum kilonga teng pulotang te apua long ke thenga sindo ponta kaprek amek ang pramawe pinyada porphai trok pormalom birta long si chokyola police lapen borpotar police chilang si pherang ke apitunga tumta ahok larda abirta kilong jephan adimak longan palidamsi Ingnam kai phorum kititanga bangarpom theklonglo lapuson otlang no tumalong apran kedam donang ko karlitang subita hanse pialang liphanke kai phorum bunmate lobu ortekang sidlo koson pensi kichinang kok abirta police atum postmortem aphan chepare deng konlonglo labangso kitia postmortem ang theke nonamat birta ke tokbo mahut anki postmortem ang thek longlelang apia pola pen ronga soratum aning duk piglo kusi pherang kya thengno nangcha thandon Nilepen Moses Teron 365 News India. Nili SDB hin pen lobang so putha alam the ke pudung nili ning hang la hello. Pasi ke dam tang atmi adap baji ke ba por pen. Hanse hem aw so pi la pen ing ti hem so pi ala tum jir pi ba hini okri dami pu. Chi thik si la tum ing krum che thang che pon si langroi dam si okri dam lo. La si narlo sunita apte potum sitame okri. Popena jo masila tumta sumar chilang dun lider lo arning kang sambaji for an ke chok hot ke osumar hemang chili lider la sila osumar bahani ta hemang chili lider fisi api apo tum hanse hem la pani ti hemasor osumar chiridun bom adon tin ahum tin tala tum arju lo bisar lo sitala so sumar hem along rap rede la pana masi ako la doni in ti hem asor la pan hanse hem asor ako Cethan cingwai thulo rat cingrum peneri na kusi arong tin aku cepang rum thu HC rong meeting dudut si ajo bayi troksi apor pen aku labang so sumar bahini phan kiri thu thur paksi rong si ke doan ke bi ki thi akli mang phar risu jang ke sar tum anta thodun paksi langroi so ding si labang so sumar tum han ridun bomlo sitame to jo pang thang apor sapuri doan la pen langroi ko ana jak ding lo ne adha kilometeran bagrong pena ke hiluan sitame rilo abang so sumar thaglong le dela Pai pai ni pai ngora serke bani lakha cricket hom langin constituency along ma joining padopon
Bangso mai long mai charipon langin monol committee mai pu Sunil Boro lapen aluhi pachini pon langin monol committee kongjon bang sartherong pi aluhi aman pen chetong dun lage Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MLA Bidya Singh Ingling MLA Dorsing Ronghang MP Oran Singh Be EM Tarendra Barma lapen langin angkang PS klembang kubang piatum chetong dun pen mai RDP dun lapen thu ong dung asong Congress ASTC APHLC CPML ABSU asong kadok kawe pangrum pet pen bang suri sira bang thongkep rapi an BJP asong along chingbedun lapen kadok kawe pangrum pet pen bang suri ni sosia aratum chetong dun pen mai RDP dun si mai insam jen pen pachun pon Samirang so pen berta pangdak pon Mizoram Hansi langin pen Indrajit Rongpar 365 News India. Lakhakre Phom Hamaya constituency ke parlo Sildharampur Jengrong Hangarong Ruby Singh Ronghang hem Amaru along APHLC mass joining a jaime ke padopon. Mukasong pen rong ni kanya tok bia rong lapen Kamar Hansia rong aradatum inglong pen wangsi Sildharampur Jengrong Hangarong along APHLC asong along Don Krikithom Mukasong aradatum chipa ogdun. Mukasong pen ke wang Kamar Hansia rong asar long ki hansi pen kapachini pon nilitum ning klar sap pen Mukasong aradatum ke APHLC asong along si dudun po BJP along ke dudun ke ilitum karbia khe reng dunun e karbia khe aja kong chelong et je phansi nilitum Mukasong arat ke APHLC along che don dun si chipa ogdun lupusi phrang kya theng no ning jipon Haraghat LEC Secretary APHLC Ruby Singh Ronghang pen Mukasong aradatum APHLC asong along ning klar sap pen ka chipa ogdun thega pot ka chorupa jirsi ning kangsam thekti ka kardom pipon lase APHLC asong pen Mukasong hawara aradatum aphan kai ke tanang rabdunji lase ke wangji MEC election hotami Mukasong aradatum aphan chuning risi APHLC aphan vote pi pen nang pahaidun lo pulote Mukasong arat towar melang pen chenglok ki sumdo anta nang pajogdun pupusi Ruby Singh Ronghang pen chechakpon Dong Mukak pen Ruby Singh Hanse 365 News India Pini nilitum 15 Muhammad constituency committee pen patir piponsi dak nili hem along amat APHLC asong along BJP don kreke thomara datum nangche pa ogdun lasuna che pa ogdun ke lake nilitum le adon ke campaign dam kali adon le alang le tum phan ke hang dam kali tangka poisa pen le ke bai dam kali Pini nilitum along ke wang jipu nili methang mata cicin ne ajir ke ding pen alang le tum na pachiri dagali padap nili ke thur pen ba bajiner ke ba porsi phunan ke le je nangli hem lapana arada tum wangji BJP pen apose nangli nohok le dam stame nang hong bek nang nili tum phan pa jone se pini kang ing hong lo la pen pini mesen pen nili tum alang le tum phan dengpon lo alang le tum aning klar sap pen se BJP along ji open APHLC long wang lo ate alang le tum mate kaduk awe arat tame non chini BJP Karbi Anglong anjot kali central state lapen dak district an tame BJP side lo sidame pini rada tum Karbi Anglong rada tum tame chini lo je BJP tum ahok pe abangke Karbi khai mate Karbi Anglong rifan na pana hok ji lok phansi sai ke dengpo kopi bose sai ke deng pon ma alang le tum kache chaka teng pen pini article 244A sidame alang le tum tengni bublo nona bangke article 244A ke provision ave ni tum BJP along ke pusi purong sidame hal Hawar ke hat Karbi jutanga song pen patumi hawar Karbi risonim sorong aja farman tirika mamai ke sengpon Lason si pininga ningkan mate surihini rengkoi raisia farman hawar Karbi risonim sorong aja katalon ponjia phan patumi hawar ke hat Karbi jutanga song pen patir piponsi hawar Karbi risonim sorong aja farman tirika mamai sengpon Bangso tirika mamai ke sengpon lake hawar ke hat sangti mini ke cs asai hemalongsi mai pitupon Bangso maya da por phai kri si malom pen song alun jer lun pon si bangso mai pangching pon La bangso maya long mai chiphem phu pon mai phu ruhim terang la pen dun mai phu noren rong pia tuma hin pen si mai chari pon Bangso maya long ga chitong dun central committee dor sing dera la pen nogen terang setami chitong dun la pen anparta Karbi jutanga song along claim ra peda bang phu ke theke dinga tum chitong dun Bangso maya long bang pharu si sosia amuluk chitu dun si mayar di pidun Lapen bangso tirika mamai ke sengpon along cheparai pon lake pining hawar Karbi risonim sorong aja farman mesen pen pachun pon pupusi pachini pon
lapen covid protocol ateng pen langdam si arni sia pharman hawar karbiri sunim soronga je sangti mili pachuak lamalong talon pon popusi mai phuru him terang pen pachini pon hawar ke hapen long bomon rong phar 365 news India Arnisi sistame nini sistame ni thom sistame aso ke claim ke damalong an ke ni tuna chera pa chitulun ke alang ni tum karbelong Thomas Council deputy speaker akai because in fi la pen akai sar consing office tame alang ni tum ninga patri klong bensi ni tum han lang chana pijumlo lasi non ke bangji ni phai pho bompura arni banglada kecengsi tiri kama me bang dupon po akor bang ti kopai kini arni tiliat si dupo la sobang si kecisi kecedang mang dulu lapen dak habar kahap yang kecisi kecedang mang gelalo tiri pipenal pin kap doan kepakai asona mungke COVID-19 protokol teng ke nilitu naga proy pensin itu picun ponpu bangke kini nalitung la hampang kita adang kita karbiang lang pension lok apek media tumham kami nalitung akor dak habar kalo pemberi pen nitum habar ke harap lo akemang aku tanah itu kita lo kita tu bangke nalitung nili karbi ditang song habar kap mikro inte nalitung kami hingga klong pen karbi jutang arana langsung sarko hirgi nalitung kadol tanpa jirsi nilitum kini nalitum na pemberi along ansi pacini betul kado nilitum tiripi karbi jutang song ahin pen kapil parateng pen payo ciklu datang lap nai rasateng mensi kini nilitum dipai ukara sirkep non ke bangji Pinia berta ke lapuan sekang ton iglong arni game kardom